Юрӑхсӑра тухнӑ япаларан та пархатар илме пулать тесе ӗнентереҫҫӗ Шупашкарти экологсемпе усламҫӑсем. Ҫутҫанталӑка упраса хӑвармалли ҫӗнӗ меслет пирки черетлӗ сюжетра каласа парӑпӑр. Ретӗн-ретӗн питӗ тирпейлӗн выртакан автомашина ураписене ҫуран ҫӳренсем те илемлӗхшӗн кӑна хуманнине питӗ лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Вӗсен хуҫисем тимӗр урхамахне тӑратмалли вырӑнне ҫапла палӑртса хӑвараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушӑ наркӑмӑш кӑларакан резин урапасем хӗвел питтинче уйрӑмах ҫӗр-аннен кӑкӑрне хрушла кӑшланине чухлакансем сахалтарах. Паянхи куна илсен эпир 5 тонна яхӑн хулара пухса ҫакӑнта килсе панӑ. Станокӗсем пур. Ӑҫта ҫак резина татӑкӗсен юлашки тӗпренчӗкӗсене пухса плиткӑсем туса спортивнӑй площадкӑсене сарсан, мӗн тусан ҫак питӗ тӗрӗс япала экологине малашлӑха лайӑхлатма пулӑшатпӑр тесе пулӑшатпӑр тесе шутлатпӑр эпир ҫакна. Усламҫӑсем шутланине пурнӑҫа кӗртес пулсан ҫакнашкал вакланнӑ резинӑна ытларах вӗтетсе иккӗмӗш пурнӑҫ пама пулать. Тимӗрпе ҫипсенчен тасатнӑскере тӗпретсен стадион е ача-пӑча лапамне сармалӑх вӗр-ҫӗнӗ плиткӑсем шӑратма май пур. Халь ӗнтӗ усламҫӑсен хӑрушлӑхӗпе тӑваттӑмӗш класс йышӗнчи резина сиенлӗхне мӗнле чакармаллине шутласа кӑлармалли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Ольга Пырочкина.